النار. ألم تنجي إبراهيم من النار؟ وقلت للنار يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Yewe tsi nde wambiya wo mndro ukaye baridi waha mtrume Ibrahim. Yewe tsi nde wahifadhwi mtrume Ibrahima ne maadui. Yewe tsi nde warongoza wo mndro, wo mndro washanje warendeha climatiseur. Ya Allah. ألم تنجي إبراهيم من النار؟ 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 يا إلهنا وخالقنا ورازقنا، أنت الله، أنت الله، أنت الله. Sontsi piya haina mndru ngomdjuo ye maadui wamhimiliya ze kote. Wende mwinyi urihifadhwi ne maadui. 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 Wende mwinyi urihifadhwi ne ze husuda ne masahiri ne maadui. Haina mdzima pvanu ngena besoin we muhifadhwi dje namna wahifadhwi mtrume Ibrahim. Owadzadze, owababa, emashababi, owana, owatiti, sontsi piya haina mndru ngena besoin umuhifadhwi dje namna wahifadhwi mtrume Ibrahim. Leo mwezi 10 ya Ramadhani ridja ritsahe ze rahma zahaho. Urinike ze rahma zahaho za ulekeze maesha ya duniyani na akhira. ألم، ألم، ألم تجيب، ألم تسمع، ألم تسمع أيوب في شكواه؟ ألم تسمع أيوب في شكواه؟ ألم تسمع أيوب في شكواه؟ ألم تسمع أيوب؟ ألم تسمع لأيوب في شكواه؟ Yewe tsi nde wadjibu mtrume Ayuba o wakati yahupara. Yaka mwade ne ze mbwade piya yatsushinda udjitrete. Ye madokteri washindiha piya. Yewe tsi nde wadjibu mtrume Ayuba wambonesa wamnika wo unono. Basi harimwa si ngapvo walo wawade pvanu wadja usiku wa leo mwezi 10 ya Ramadhani. Udje uwanike ze rahma zahaho zaho unono ne maesha. ألم تسمع لأيوب في شكواه؟ ألم تسمع لأيوب في شكواه؟ ألم تسمع لأيوب حين ناداك وقال: يا رب، يا رب قد مسني الضر وأنت أرحم الراحمين؟ ألم تسمع عبدك أيوب؟ ألم تسمع عبدك أيوب؟ أولست الذي أجبت أيوب؟ أولست الذي أجبت أيوب؟ يا من له الملك والملكوت. Ngapvo wendji pvanu walo wawade. Ngapvo wendji pvanu walo na wawade ho malahoni yaheze mbwade qualité. Ngapvo walo na wawade wahe virusi yahe corona. Ngapvo walona mbwade za roho na tension, ngapvo walona paralysation. Ngapvo walona kanseri na uwade za sukari za diabète zindjiya, ngapvo walona mbwade za mazetwani na uwade wa udjufumo. Haina qualité za mbwade zidja, haina mndru pvanu ngapvo mbwade qualité. Leo ridja rihutsahe ze rahma zahaho ba uwo ndo unono we rininkazo. يا من سمع عبدك أيوب. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. كم من عدو نصرتنا عليهم. Maadui wangapvi warihifadhwi nao. Badi riwono wendji maadui warihimilia ha shari zo wawafanya, ya Allah. Badi maadui mendji warihimilia ha shari riwono izo wawafanya he matso hatru, ya Allah. Riwono maadui wendji izo wawafanya wawalipva, ya Allah. Riamini uka we nde mwinyi uhifadhwi ziumbe zahaho, ya Allah. Rihuamini, ya Allah. Ya Allah. كم رأينا ورأينا. Zindji raona maadui wendji riwono izo wawafanya, ya Allah. Ridja leo mwezi 10 ya Ramadhani, ya Allah. Rikutsahe ze rahma zaho, ya Allah. Riwono neema zindji warinika. Riwono unono mwindji warinika. Riwono mariziki mendji warinika. Riwono ye sécurité warinika. Ya Allah. Ridja leo mwezi 10 ya Ramadhani. Ridja spécial rikutsahe ze rahma zaho. O wadzadze wanu, o wababa wanu, e makoko no wana rawahura watiti. Zindji raziona warinika, ya Allah. Zindji raziona, ya Allah. Badi riwono zindji, ya Allah. Rendjeza imani, ya Allah. Confiance yendjeza ohaho, ya Allah. Badi wendji warambia pvanu kahuwanika kabuli, ya Allah. Wendji wazamba pvanu razishia, ya Allah. Wakana diabète wawanika kabuli wawatola wauwade. Wakana tabu wawatola ze tabu. Watsukana wandrume wawanika. Watsukana hazi wawanika. Watsukana wana wawanika. Badi riwono zindji, ya Allah. Ye confiance yahatru nawe ngiyo yindji, riamini, ya Allah. Riwono zindji, ya Allah. Rishiye zindji, ya Allah. Watsuka uzaya wazamba pvanu ka wazaya ze dua zidja makbul. Watsukana unono wawanika unono wazamba rizishia. Wakana mabwade wazamba rizishia. Wakana tabu riziono rizishia. Rasi pvatsu riwono wendji warimilia ha shari na uadui. Badi riwono zindji wawalipva. Riwono utsingo walipva. Badi zindji raziona, ya Allah. Rikuamini, ya Allah. Ridjo haho leo mwezi 10 ya Ramadhani. Rikutsahe ze rahma zaho, ya Allah. Mtrume Muhammad harambia ukana: لن يدخل الجنة إلا برحمتك. Kapvatsi udjo ndjia mbepvoni pvwatsina ze rahma zaho. Ze tumu rifungao, eka kudjarinika ze rahma yapvo kapvatsi mbepvo. Ze ibada rifanyao, eka kudjarinika ze rahma pvo kapvatsi faida. Ze sadaka ritowao, eka kudjarinika ze rahma zahaho yapvo kapvatsi faida. Ze swala riswalio, eka kudjarinika ze rahma zahaho yapvo kapvatsi faida ze ibada hizo. Mtrume harambia le kume la mwando rahma, tsasi ridjo haho ritimizi le kume la mwando la Ramadhan. Rihutsahe ze rahma zahaho ya Allah. Rinike ze rahma hizo wakati unu ya Allah. Ze mbingu zo mfukare zibulo ya Allah. Ze mbingu zo mfukare zibulo ya Allah. Ridzubisize ze rahma izo urinikezo ya Allah. Ritiyo harimwa ze rahma zahaho ya Allah. Ze rahma za duniani ne za akhira ya Allah. إننا نسألك رحمتك. إننا نسألك رحمتك. إننا نسألك رحمتك. Ritsile hasara ntsu ya kiyama ya Allah. Eka kudjarinika ze rahma zaho yapvo rili hasara. Eka kudjarinika ze rahma zaho yapvo rili hasara. إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Mbaba hatru Adamu hazamba uka eka kudjamrehemu wamnika ze maghfira ne ze rahma pvo ngudjo la hasara. Ridja pvatsu riwambiye ya Allah, eka kudjarirehemu warinika ze rahma izo yapvo rili hasara. Eka kudjarinika ze rahma izo yapvo rili hasara. Ze ibada zahatru kazina utosha rindjiye mbepvoni. Ze ibada zahatru kazina utosha rindjiye mbepvoni. Ze ibada zahatru kazina utosha rindjiye mbepvoni. Ezidjo uritiya mbepvoni nde ze rahma zaho. Ridja rihutsahe leo mwezi kume ya Ramadhan. Urinike ze rahma zaho ya Allah. Risikiliye urinike ze rahma zaho. Risikiliye urinike ze rahma zaho ya Allah. Ya Allah. Risikiliye urinike ze rahma zaho. Watukufu, naripvosheleye rambe amin. Naripvosheleye sontsi piya rambe amina, amina, amin. Narambe amina, kubali bo Mungu ze dua zahatru. Sontsi piya narambe amin. Sontsi piya narambe amina, amina, amin. Narambe amina, amina, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك وأنت الله في عليائك. نسألك رحمتك. اللهم إنا نسألك رحمتك. اللهم إنا نسألك رحمتك. آمين. اللهم إنا نسألك رحمتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رحمتك في الدنيا والآخرة. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. والطف بنا فيما جرت به المقادير. وهون علينا كل عسير. اللهم إنا نسألك رحمتك وعفوك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. تقبل صلاتنا. Heze rahma zaho. Heze rahma zaho ndizo ritsaho, heze rahma zaho. Rikubaliye ze tumu zahatru, heze rahma zaho. Rikubaliye ze tumu za Ramadhani zahatru, heze rahma zaho. Rikubaliye ze tumu zahatru, heze rahma zaho. Risamihiye madhambi yahatru, heze rahma zaho. Risamihiye madhambi yahatru, heze rahma zaho. Rikubaliye ze swala zahatru, heze rahma zaho. Risamihi haina kosa rafanya, heze rahma zaho. Rinika mwiso mwema, heze rahma zaho. Djaaliye ka ngarifao, wakati udjo urihitari, wakati ridjo kaulawa duniani, heze rahma zaho. Rere yeze rahma zaho wakati ridjo kaulawa duniani. Udjaaliye le kalima lahatru la mwiso ridjo ulamba duniani likaye لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. Rinike ze rahma zaho rewaswili ho makabrini. Udjaaliye. Rinike ze rahma zaho rewaswili ho makabrini. Ridja leo mwezi 10 rihutsahe ze rahma zaho. Eni wakati ridjo waswili ho makabrini. Rinike ze rahma zaho makabrini. Rinike ze rahma zaho makabrini. Udjaaliye makaburi yahatru yako harimwa ze jardin zahe Jannatul Firdaus. Heze rahma zaho, heze rahma zaho. Wakati ridjo ukaulawa ho makabrini. Djaaliye makaburi yahatru yakaye rahma na khair. Utsidjaaliye yakaya ngama za mndro. Djaaliye wakati ridjo kauroha ho makabrini, urinike ze rahma zaho. Ribaliye ze rahma izo. Hwenda pvo bangweni kiyama. Eka ngo rihukumu ye ntsu ya kiyama, rihukumu heze rahma zaho. Sha utsirihukumu ho uadilifu waho. Uka madhambi yahatru mendji si wanadamu. Ze ndjema zahatru ntsashi, kazina utosha zidjitiye mbepvoni. Ze ndjema zahatru kazitsotosha randjiya mbepvoni, kazina utosha. Eka ngo rihukumu ye ntsu ya kiyama, utsirihukumu ho uadilifu waho. Sha rihukumu heze rahma zaho. اللهم إن كنت تحكمنا يوم القيامة فلا تحكمنا بعدلك، وإنما احكمنا برحمتك، إنما احكمنا برحمتك، احكمنا برحمتك. Rinike ze rahma zaho, uritiyo harimwa liste yaho wadjo undjiya mbepvoni pvwatsina hisabu. Rinike ze rahma zaho leo mwezi 10 ya Ramadhani. Leo mwezi 10 ya Ramadhani. Ridjo haho. Rinike ze rahma zaho, rike harimwa wadjo kaundjiya mbepvoni pvwatsina hisabu, pvwatsina adhabu. Ritiyo harimwa liste mtrume yaivumbuwa ukana 70,000. 70 000 personnes harimwa ummati Muhammad. Haina mndru yapvo tsena yadjo kaubaliya 70 000 personnes. Wadjo kaundjiya mbepvoni, pvwatsina jugement, pvwatsina suala. Wana uzisiwa kuna kawauzisa izo wafanya rambira djema. Sha ngodjo kawambiya ادخلوا الجنة بغير حساب. ادخلوا الجنة بغير حساب. Ngodjo kawambiya wandjiye mbepvoni pvwatsina hisabu. Ngarihomba weze rahma izo urinike zo ya Allah. Usiku wa leo ya Allah. Usiku wa leo uhondra maudu rinike ze rahma izo ya Allah. Rinike ze rahma izo ya Allah. Uritiyo harimwa liste iyo, wadjo kaundjiya mbepvoni pvwatsina hisabu wala adhabu. اللهم ادخلنا في ديوان السعادة. اللهم اكتبنا في ديوان السعادة. اللهم اجعلنا من الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب. Kazina uhushinda ya Allah. Ye milango yaheze mbingu ibulwa ya Allah. Ngoishiyo izo rambao ngono ezilo morohoni ya Allah. Haina mndru pvanu ngomwono iho yaliyo ra mdzadze ra mbaba ra shababi ra mhuu ra mtiti ngoriwono ya Allah. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا. يا إله الأولين والآخرين. يا إله الأولين والآخرين. يا ذا القوة المتين. يا أرحم المساكين. يا أرحم المساكين. Utsirihentsi ze pvanu ridjuha na pvo ngasina hamu rawe djazitowa. Haina ulo na hamu pvanu. Haina ulo na hamu pvanu, raha yedja djuho pvanu yaliyo. Raha yedja déplacer pvanu yaliyo. Haina udjo ishile dua inu. Raha yedja timiziye dua inu. Na yengena hamu na susi horohoni. Zitowe raha yedja timiziye dua inu. Zitowe raha yedja timiziye dua. Haina ulo na hamu mtoleyo. Haina ulo na tabu mtoleyezo. Haina ulo na haja mnike hajahe. Haina ulo mwade mnike unono. Haina wandzo yazaye djeila yazaye. Haina ulo na wana wahifadhi wanike unono na ndzia ndjema. Haina ulo na wana wadunga ndzia mbi walekeze. Ye ulo na wana wapoteya wangamiya walekeze uwaredjeze ndzia ndjema. Haina ulo harumwa ndola, barikiye ndola, umhifadhi na mbi. Uwanike mwishiliano, wahifadhi na mafitina, Rabbal Alamin. Ye utsi harumwa ndola mnike sitara, umnike mdrume wa halali, au mdrumshe wa halali wa sitara. Rinike mariziki yahaho. Ya Allah, rinike ze rahma zahaho, zahe mariziki yahaho. Ribuliye milango yahe mariziki. Rendjeze ze mariziki ya Allah. Ze rahma zaho ndizo rizitsaho usiku wa leo. Yeke mariziki yahatru ngayo ho mbinguni, ye rinike yo heze rahma zaho. Eke mariziki yahatru ngayo hantsini mwe arudhi, ye yaheze pvo dju heze rahma zaho rinike. Eke mariziki yahatru ngayo ho baharini, ye yaheze pvo dju heze rahma zaho rinike zo. Eke mariziki yahatru ngayo hule, ye yatsengeleze karibu heze rahma zaho ya Rabbal Alamin urinike. Eke mariziki yahatru ngayo karibu, sha ngayo difficile na uyaparisa. Yabazihe milango ibaziha, ye zibuwe heze rahma zaho usiku wa leo. Mwezi 10 yahe Ramadhani. E facilité mariziki ya ubuwe milango he mariziki urinike heze rahma zaho. Eke mariziki yahatru ngayo mendji, sha katsina baraka, ngatsungo hangamiya na upoteya. E yatiye ze rahma zahaho uyanike baraka. E yarinike baraka uyendjeze uyatiye baraka heze rahma zaho. Haini mdru somo, mdjeile yasome hindru ya Rabbal Alamin. O wanazioni walo pvondze wasoma upvao, Mwenyezi Mungu wanike fahamu ndjema. O wanazioni wasoma, wontsi piya walo pvondze wasoma, wadjeile wasome hindru, uwahifadhi, uwanike maesha mema na unono. O wenda pvondze watsahe unono, wanike wo unono. O waroha pvondze watsahe misafara, wanike misafara. O watsaha maesha, wanike maesha mema ya Rabbal Alamin. O walo pvao hondani, o walo ho masiwani, wanike maesha pvao watoleze mbwade. Ya Rabbal Alamin, o walo pvondze, o walo Farantsa, o walo mahala La Réunion, Maore, Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, no walo harumwa ze ntsi zahe dunia kamili. Haina mdzima pvanu, ngo mmono, ngo isho izo rambao, sontsi piya ngo riwono, ya Rabbal Alamin. Rinike ze haja zahatru. Urisitiri duniani na akhira. Urinike mwiso mwema. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم سهل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. Mwenyezi Mungu rihifadhi ne maadui, rihifadhi ne maadui waheze roho mbi ya Allah. Dje namna warihifadhi, rihifadhi tsena ne maadui ya Rabbal Alamin. Wende uwadjuo ye madzina yahawo, haina mdru yarihimiliya ha uadui, haina mdru yarihimiliya ha ushari. Mwenyezi Mungu ngo wadjuo, rihifadhi ne shari shahawo. Wende udjuwe namna udjo rihifadhi ne shari shahawo. Sontsi piya ngo ridjuo, haina mdzima pvanu ho dahoni hahe. Ngodjuo, haina mdru yamuhimiliya ha humfanyiliya masahiri, au ha humfanyiliya mafitina, au ha hummenyela ye maesha, au ha humtowa hazini, au ha hummenyela ye ndola. Sontsi piya ngo ridjuo, haina mdru pvanu ye maadui wamuhimiliya ha hummenya, na humdeya, na humfanya mbi, na humrenda tsi hindru. Sontsi piya ngo ridjuo, ngodjuo ye maadui wahatru sontsi piya. Haina mdzima pvanu muhifadhi ne maadui wahahe. Haina mdzima pvanu muhifadhi ne maadui wahahe. Dje namna warihifadhi ne maadui raziwona, rihifadhi ne maadui yo wasa tsena. Haina wakati pvwatsoka maadui wa nyumeni. Haina wakati pvwatsodja maadui wa nyumeni. Dje namna warihifadhi ne maadui yo watrende, ne maadui urawona, rihifadhi no maadui yo wasaya. Wende udjuwe namna urihifadhi. Sontsi piya rihifadhi no waheze husuda, no wahe masahiri, no wahe matsomayi, no wahe mazetwani. Djiya baraka ye malaho yahatru, ritriye baraka ye malaho yahatru, ye maesha yahatru yatriye baraka. Urihifadhi ne ze roho mbi. zahe maadui, urinike za kheri, uriheze djuha ndjema, urinike baraka na maesha mema, urinike unono, urinike bahati ndjema, rasi reze fami, wandru wanu wontsi piya wadunga ye dua yinu, rahaina udjo ishiliya ye dua yinu, djaaliya umuhifadhi ne maadui neze husda, uridjaaliye rike marenda ndjema, uridjaaliye rike wandru wa utowa swadaka na urenda ndjema, urinike mali mendji ya halali ya utowa swadaka na urenda ndjema, uridjaaliye rirende ndjema, ya Rabbal Alamin, ridjaaliye harimwa ye liste yahe muhsinin, wa wasifu harimwa ye Qur'an, uka nde marenda zema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mnyezi Mungu we handze marenda zema, ridjaaliye riko harimwa ye marenda zema, rihundre ze faida izo duniani na akhira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mnyezi Mungu utukuza wo Uislamu, utukuza ye dini yenu, haina udjo andza ye dini, udjo tukuza ye dini mtukuze, ya Rabbal Alamin, urinike subra harimwa ye dini yinu, ya hweleze dini, na huishiliye za Mungu ne za mtrume, urinike imani na subra, ba ye dini ngandzo subra, ngandzo jitihadi. Mnyezi Mungu urinike jitihadi na subra, uritiye courage ya ufanya ibada, rinike jitihadi ya ufanya ibada, rinike jitihadi ya ufanya ibada, urisaidiye, urinike courage ya ufanya ibada, na ufunga tumu, na urenda ndjema, na usoma Qur'ani, uriwafikiye ze rahma zahaho, ye Lailatul Qadri yehidja, urinike Lailatul Qadri rihundre. Ze rahma zaho rinikezo, hata urandzishiye ko mwaha unu, rihundre utukufu ha Lailatul Qadri. Rinike bahati yahe Lailatul Qadri, o mwaha unu rihundre. Rinike bahati, heze rahma zaho rihuomba wo usiku wa leo. Heze rahma izo, ridjaaliye rihundre ye Lailatul Qadri, o mwaha unu, ye Ramadhani inu, ridjaaliye rihundre ye kheri yaho wandru ko wanika ye bahati yahe Lailatul Qadri. Heze rahma zaho, rinikezo rihundre Lailatul Qadri o mwaha unu. Risamihe madhambi yahatru, urinike za kheri, urirehuri no mndro wa jahannam. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Mnyezi Mungu samihi o warizaye madhambi yahao. Haina ulona, o wamza walona mo wasamihi. O wamzaye kawafu wasamihi. Mnyezi Mungu samihi o warizaye madhambi yahao. Wasamihi zambi zahao. Watukuze duniani na akhira. Wanike unono. Haina walo wawade warizaye wontsi piya wanike unono. Wanike maesha mema. O wahafa warehemu. Usamihi o wafu wahatru. Ho makaburini waliyo. Wanike ze rahma zaho mwezi 10 ya leo. Yaho mwezi wa Ramadhani. Ze maiti zahatru. O wafu wahatru. Wapveshe ze rahma pvao. Ho makaburini waliyo. Uwatowe harimwa ze adhabu za kabrini. Ne ze tabu za kabrini. Uwatiyo harimwa ze rahma zahaho. Wanike ze rahma zahaho. No wakati pvatsu ridjo waswili ho makaburini ho, urinike ze rahma zahaho. يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. أعنا عن الصيام والقيام وادخلنا الجنة بسلام. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. لا تشمت بنا الأعداء، لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. ربنا واغفر لنا إنك أنت العزيز الحكيم، إنك أنت الغفور الرحيم. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، وارزقنا حسن الخاتمة، وارزقنا حسن الخاتمة، وطول أعمارنا، وارزقنا عمرا طويلا مديدا، واغفر لنا جميع ذنوبنا، قلها وجلها، صغيرها وكبيرها، واجعلنا من أهل القرآن، واجعلنا من أهل القرآن. اجعل القرآن شفيعا لنا يوم القيامة، واجعل صيام رمضان شفيعا لنا يوم القيامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.